Tuzan ah hopoh nih kan theih cia dihmi Salm 23 te kha zohṭi dingin van in sawm hna ka duh. Cuti si ahcun hi Salm 23 hi kan chairman nih rak kan rel piak ta selaw ti kha request van tuah ka duh. Cucun a rel lio ah khan hika i ummi popo zong nih nan thinlung cio in awchuak zong in rak rel cio ko u. Mute ai tuah ko bu zong ah awchuak te khan rak rel ve cio tiah van in sawm hna ka duhmi a si. Okay. Bawipa Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a ka a si. Vengtu a si. Ka herhmi Ka herhmi vialte vialte kha a ka pek dih. Ram hring lakah a ka bawhter. Dinhmun ti pawng ah a ka hruai. A ka hruai. Thazaang thar kha Thazaang thar a ka kha pek a ka i pek i a rak a ka rak kamh ka bantuk khamh in bantuk in a hmaanmi a lam hmaanmi ah lam a ah ka hruai. A ka hruai. A thuk bikmi A thuk bikmi muihnak muihnak horkuang chungin chungin kal hmanh ning law, hmanh ning law, Bawipa Bawipa zeihmanh zeihmanh ṭih lai lo. lai lo. Zeicahtiah nangmah nih Zeicahtiah na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai A ka i umpi lai na i inn cu na inn chungah a zungzal in ka inn a si ka lai. inn a si Ka lawm. lai. Kan relmi Cathiang kan zatepi cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Bawipa cu ka tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun ti pawngah a ka hruai. Hihi Sunday school kan kai lio tein kan duh cemmi le kan uar cemmi Bible cacang a si ṭheo lai tiah ruahnak ka ngei. Kei zong ka ngakchiat lio ah Bible cacang rak ciah ka huam lo tuk i an ka relter poah ahcun hi Bible cacang lawng hi baihat chun in ka rak rel tawnmi kha a si. Hi Bible cacang te hi David siangpahrang nih a ṭial tikah a chim tikah a thuk tukmi Khrihfa nun kha lam a kan hruai duhmi le a kan hmuhsak duhmi a si tikah mah cucu tuzan ah nan caah ṭhathnemnak a um hrimhrim lai ti zumhnak he thawngṭha van chuahpi ka duhmi a si. A bawmtu ding Bible cacang an um ko nain kan chim pah ah kan rel te hna lai i Mathai 11 11 te hna Amos 5 24 nak i sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin a ti i hika hi Mirang Bible ca kan zoh si ahcun dinnak kha ti bantukin luanter u. Dinnak okay se biading cu ti bantuk khan luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luangter camcin ko u timi te kha hika ah bawmtu ah van lak ka duhmi a si. Hika hin van zoh usilaw pakhatnak ah Salm 23 i kai timhmi cu Pathian a sining kha David siangpahrang nih chim a kan duhmi a si ruangah Pathian a sining fiangte theih kha pakhatnak tuzan sermon nih ai timhmi a si. Pahnihnak cu Khrihfa nunlam kha fiang tein hi Salm 23 te ah hin a kan hmuhsak i cucu Khrihfa nunlam a dot te te kha hi caang ruk te ah hin a kan telhpiakmi te kha fiang tein van chim khawh ka duhmi a si. Pathumnak ah Khrihfa nunlam nih ai timh cemmi a donghnak nun cu a hmaanmi lam i kan kal thiamnak hnga kha van chim van lak ka duhmi a si. Tuchun ah thawng pakhat ka zoh i ka zohmi thawng pakhat ah ka lung a ka suk ngaimi cu Ukraine le Russia atu lio i an tu an i tuknak Russia nih a tuknak le buainak le ralkap tam tuk an thihnak le mipi tam tuk an thihnak kong khi atu lio ka thinlung a lak tuk tikah zeidah ka van hmuh ti si ahcun UNO meeting pi an tonak i cuka i me an thlakmi hna cu tu chun ni ah ka lung ah khuaruahnak tampi a van ka pek ṭhan. Zeithla si ti si ahcun Russia nih Ukraine a tuk i a mipi tampi a thah komi hna bak kha mah hihi a ṭha maw ṭha lo nan lung a tling maw tling lo Russia maw nan dirkamh lai Ukraine dah nan dirkamh lai timi mithlaknak pi an tuah tikah ralhrang Putin ralhrang ka ti ko lai mu ralhrang Putin keimah i hmuh ve ning lam in ka chim ralhrang Putin a ṭanhtu hi ram nga bak an rak um ve ko le vawleicung hi a mak ngai Abraham Lincoln nih America i an pa cem Abraham Lincoln pakhat nih zeithla a chim ti si ahcun a fapa ca a rak kuat lio ah hin ka fapa know that every enemy has friend. Ka fapa thei na ral paohpaoh nih hin hawi an rak nei ve timi hi thei law tiah thazaang a rak pek bal. Le atu zong hi ralhrang Putin cu ram nga bak nih cun an rak dirkamh ve. Cucun a dik bak lo, a hmaan bak lo tiah a titu hi 141 an um. An tam taktak i van zoh hmanh ulaw nitlak lei ram dinfelnak a ṭanhmi ram tam deuh tu an si tawn timi te kha van hmuh khawh si. Cu dih ahcun dai tein a um zirziar mi kan ti lai cu minung an thihnak kong zongah Ukraine tuknak zongah a hmaan ko hmaan lo ko tiah a chim ngam bak lomi a chim duh lomi khoika lei khoika lei zongah ka bia phun dang ah ruat hlah u law mu. UNO meeting ah uico bawlung chuih zoh bak i a kalmi phun ka ti ko hna lai. A khoika lei hmanh ṭanhnak nei lo bakin a ummi ram 35 kha an um ve hoi. Le Martin Luther nih zeidah a rak chim ti si ahcun ṭhatlonak kha na ka nai cip a si ahcun a donghnak ah na inn hmai ah a rak chuak te lai a ti. Kan ram ah hin hi bantuk Mi nih an tuar lio ah dik lonak kan theih lio ah ka ai cip lomi si hi a rak biapi tuk hringhran mi si ti te zong kha tlawmpal te tuchun a tong kan tonmi thil he van chim ka duhmi a si. Zeidah cucu Salm 23 ah van koih ka duh ti si ahcun tulio kan vulei cu caan donghnak vulei a donghnak a neih chin lengmang mi vulei ah khual kan tlawn cuahmah lio a si. Cu tikah cun Bible nih a chim cia dihmi a tling cuahmahmi vulei ah kan um tikah rai le ral karlak ah minung atu hi khua kan sak cuahmah lio hna a si. Hi lio te ah hin zumtu hi zeidah zei lam dah kan zulh lai? Zeidah kan thinlung put a si lai? Zeidah kan thlacamnak a si lai timi te kha a biapi tuk hringhran i ka ruah ruangah hi Salm 23 chung hin zohṭi dingin cawng dingin hika ah van in sawm hna ka duhmi a si. Ka u le ka nau hna, Pathian a sining fiangte kan i theih khawh nakhnga, Khrihfa nunlam fiangte kan theih khawh nakhnga le a hmaanmi lam i kan kal i ram le miphun ṭhanchonak lei kan kal khawh nakhnga kanmah thlarau nun zongah cahnak kan neih khawh nakhnga hika ah van chim ka duh ti kha van nolh ṭhan ka duh. Pathian min hi El Shaddai zong a um ko, Yahweh zong a um ko, min phun phun a um ko lai. Cu min phun phun a ummi lakah cun Salm 23 hi David siangpahrang pa nih ka Bawipa cu a van timi Bawipa timi min a hmanmi te khi sullam nei tein ai thim ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. David siangpahrang pa nih Bawipa a van timi zawn te khi hmun dang ka dang ah ka ti lo mu. Salm 23 in nangmah le keimah a kan cawnpiak duhmi i ka Bawipa cu a van timi te khi min dang hmang loin Yahweh timi hmin te kha a hman timi te kha van chim ka duh. Cuti si ahcun David siangpahrang pa nih Yahweh timi a hman khunnak he a ruang a um hrimhrim lai ti kha nan theih cia dihmi a si. Zeidah Yahweh timi hi a hman thengtheng hnga? Zeidah Yahweh timi Pathian cu zeidah chimh a kan duh hnga timi kha David siangpahrang pa thinlung kan van zoh lai i mah cucu Yahweh timi min nih hin a langhter dingmi a si. Kan van zoh hna lai. Pakhatnak ah Yahweh timi Pathian cu amah tein a um cia cangmi Pathian a si. Hallelujah! Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Hi Yahweh Pathian, David siangpahrang nih ka Pathian a timi nangmah le keimah i Pathian cu ser a haumi si lo i amah tein a um cia cangmi a si i nangmah le keimah tu hi a kan sermi kan si i vawleicung thil vialte a sertu Pathian a si timi kha David nih tuzan ah chimh ṭhan a kan duhmi a si. God is self-existent ti si i amah te a um cia cangmi kha a si. Cu ruangah cun biaknak tampi ummi lakah hin cu Pathian cu cu in a chuak, hi Pathian cu hi a chuak ti ah khin Yahweh nai fian a si ahcun nih chuak dih an si. Zeicahtiah Pathian cu a chuak kho lo, Pathian cu ser khawh a si lo, amah te a um ciami timi philosophy hngak i a sangmi hi a um lo timi te kha van chim ka duh i kan Pathian sinak i ka duh cemmi pakhat zong a si ti te kha van chim ka duh. Pahnihnak ah zeidah kan chim ti si ahcun rikhiah a ngei lomi Pathian a si. Kan Pathian a min thangthat um seh. Minung hi ti ngaihthiamnak kan chim tik zongah voi hnih maw, voi thum maw, voi li maw, voi nga maw in kan kal. Minung hi kan ṭhat khawh zongah voi thum maw voi li maw voi nga maw in ṭhat kan i tim. A caan ahcun rikhiah kan ngei. Bawmhnak zongah rikhiah um, lungsau zongah rikhiah um. Sihmanhsehlaw David nih a kan chimhmi cu ka Bawipa ka Pathian ka tukhaltu cu rikhiah a ngei lomi Pathian a si ti. Kan Pathian a min thangṭhat a um hringhran. God is timeless a si. Hmun kip ka kip khoi ka kip ah Pathian cu rikhiah nei lo tein a kan bawm khotu si ti kha van chim ka duh. Yahweh timi David nih a kan chim duh ṭhanmi cu Pathian cu a ti, a tlingmi Pathian a si ti. Atu ah u le nau hna, na tling maw? Kei na hi kai check a si ahcun ka tlin lo ning hi kan nu zong nih theih ko lai. Ka tlin lo ning hi ka hawikom neih niam zong nih an theih ko lai. Ka fale zong nih an theih ko lai. A tling lo taktak mi khi kan si ko hna. Sihmanhsehlaw cu a tling lomi mining ca i a biapi tukmi cu a tlingmi Pathian na i a si. Kan Pathian a min thangthat um seh. Cu ruangah cun David nih ai uang tuk i dakaw Yahweh timi ka Pathian cu a tling bakmi Pathian a si. Cu a tlingmi Pathian cu na neih a si ahcun na a tlinnak nai hrawm kho timi te kha a van kan chimh duhmi a si. Kha palinak ah rang deuh ka kal a si ahcun Yahweh timi Pathian a kan chimh duhmi cu aa thleng bal lomi Pathian a si. A mak tuk tiu kan Pathian hi. Hmaithla ai thleng ṭhan, thla thum ah ai thleng ṭhan, a hmai kum ah ai thleng ṭhan timi Pathian a rak si lo. Nangmah le keimah tu kha kan i thleng lengmang. Kan thlacamnak ai thleng lengmang. Kan emotion ai thleng lengmang. Kan ngaih a chia, kan thazaang a um ṭhan. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu ai thleng bal bak lomi Pathian a si ti te kha hika a van kan chimh duh ṭhanmi a si. Cucun panganak ah hmun kip ah a ummi Pathian a si. Atu ah hin na sinah a um i ka sin zongah a um. Ngaihchiatnak i a ummi sin zongah a um. Hlawhtlinnak a hmumi pa sin zongah a um. Atu ah tiva hor kuang pawng i a riakmi na sin zongah a um. Tupi tang i a it cuahmahmi harsatnak a tongmi na sin zongah a um. Zawtnak in ihkhun cungah a ummi na um si ahcun na sinah Pathian a um. Pathian khoika dah a um ti kha hawl hrimhrim hlah. Pathian cu na sinah a um. Hmun kip ka kip ah a ummi Pathian a si ti te kha van chim ka duhmi a si. Cucun a donghnak ah zei paoh a tuah khotu kan Pathian a si. Tuzan ah thlacam bu nan sinak hi kan upat tuk hna. Minung nih zei paoh kan tuah kho lo. Ram pakhat zong nih zei paoh a tuah kho lo. Ho paoh hi limit in ummi kan si dih. Cu lio ah cun minung a beidonghnak hnulei ah a cawl kho pengmi cu zei paoh a tuah khotu kan Pathian hi a si. Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Hi bia hi na ṭhawn lio, na cah lio, thil na ti khawh lio ahcun nai fiang men lai lo nan ti. Na beidongh caan te ah khin Pathian au hman. Zei paoh tuah khotu Pathian hi a rak um ko ee ti hi tette na khan lai timi te kha van chim ka duhmi a si. Na hlawhtlin lio a si le bang ahcun hi zei paoh a tuah khotu Pathian hi philh hrimhrim hlah. Amah hi rak tlai peng ko tiah van in sawm ṭhan kan duhmi a si. Asile caang khatnak kan kal cang hna lai. Lai Bible ca nih a hrilhfiah ning le amah original text i ai hrilhfiah ning te kha tlawmpal tete zong kan zoh pah hna lai ti kha van chim ka duh. A hme pakhat ah zeitindah a ti ti si ahcun relnak pakhat ah Bawipa cu tukhal bantuk in a ka vengtu a si. Ke kha ka herhmi timi khi kan chim rih lai lo. Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si. Lai Bible ca hin tukhal bantukin a ka ka timi te khi philh lo dingin van chim ka duh. Mirang Bible dah cun zeitindah ai tial ti si cun the Lord is my shepherd ti si. My timi te khi dawh philh hlah u law ti ka duhmi te cu a si cu. Bawipa cu ti nangmah na ta kha a si. Kan Pathian a min thangthat um seh. Na Khrihfabu ta lawng a si lo. Na pa ta lawng a si lo. Na nu ta lawng a si lo. Na hawikom nu ta lawng a si lo. Mah ka kha David siangpahrang nih atu ah a kan chimh duh tukmi a si ti kha van chim ka duh. Cu ruangah singular a piah i keimah ka ta bak a si ti si. U le nau hna vawlei cungah nu le pa nih an kan kaltak te lai. Hawi le kom nih thihnak he an kan kaltak te lai. Harsat caan ah mi na hlam men lai. Sihmanhsehlaw nangmah na ta bak a simi na thlau khawh lomi cu hi Bawipa lawnglawng hi si ti hi van thei dingin van in sawm ṭhan ka duhmi a si. Nangmah nih thlau hmanh law na ta a si bantukin nangmah aan hawl ṭhan tu ding a si. Nangmah aan au ṭhan tu ding a si. Nangmah aan bawm ṭhan tu ding kha a si. Nang nih phaisa na thawh khawh le thawh khawh lo a caan ai pek le pek lo kha thachiat caan nei hmanh law anih cu na ta a si bantukin aan veng zungzal tu le thluachuahnak lam ah aan hruai zungzal tu a si ti te kha na ngaihchiat lio ah na mitthli a hmu hmasa cem tu a si ti kha van chim ka duh i tuzan ah Bawipa cu a Pathian a si. Khrihfabu Pathian a si ti si loin Bawipa cu keimah aa hniang i Pathian a si. Keimah Ansley TTT ka min he a vai lo ve. Ansley TTT i Pathian a si. Keimah cu nu par i Pathian a si. Vancer dimi Pathian a si timi te kha David siangpahrang nih rak thei ve hrimhrim dingin tuzan ah a kan sawm duhmi a si i Bawipa ka ta na si. Keimah ta na si. Phundang in ruat hlah u, kan nupi le kan pasal hngak hmanh in a fek deuhmi kan ta a si timi te kha van chim ṭhan, van in sawm ṭhan hna ka duhmi a si. Cu Bawipa cu zei bantuk thlah a si ri ti si ahcun ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Hihi Lai Bible ca cun a fiang lo, herhmi ti a si theng lo. Mirang Bible ca kan zoh si ahcun I shall not want ti si. Zeithla si ti ahcun herh chapmi ka nei ti lo tinak si. Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Ka herhmi paohpaoh a ka pek dih ti khi si lo cu herh chapmi nei lo ding tiang in a ka petu a si. Zeidah mah cucu ai dan ti si ahcun ti Bawipa hi na neih a si ahcun na herh chapmi hi a um ti lo. Bawipa na neih lo a si ahcun zei paoh hi nei hmanh law a tling lo tinak kha si cu. Sihmanhsehlaw anih na neih a si ahcun thil dang na neih khawh lo hmanh ah a tlingmi nai neih cang tinak kha a si. Kan Pathian a min thangṭhat um seh. Hika hin na thinlung um dingmi cu Bawipa cu ka tukhal a si i ka herhmi paoh le ka herh taktakmi a umnak hmun a si taktak hnga maw? Pek ding hi teh si selaw a ka pe duh taktak hnga maw timi hi tuzan ah na thinlung ah a um men lai. A um ko lai tiu. Okay, a um ko lai. A um a si ahcun Rom 8:32 nih dawh tukin nangmah siseh keimah siseh a kan lehmi um. Cucu zeithla si ti si ahcun Rom 8:32 ah a fapa hrimhrim hmanh a zuah ṭung lo. A pi naw Lai Bible ca hi a fapa hrimhrim hmanh a zuah ṭung lo. Kan dihlak ca pei a pek cu a fapa hmanh a pemi nih cun thil dang zeizong vialte hi pe loin maw a kan um hnga? Ka uar tuk. Kan Pathian a min thangṭhat um seh. A fapa neihchun hmanh a kan pemi a si i cu ruangah na herhmi hi na herh dingin aan pe khotu Pathian a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Tuni ah zeidah kan van hmuh khawh rih ti si ahcun Khrih timi hi a tlamtlingmi Pathian. David siangpahrang nih a kan hmuhsak cang khah. Khrih timi cu herhchapmi um ti lomi Pathian a si. Cu Khrih bak cu David siangpahrang nih ka Bawipa a si tikah khan a ti. Na Bawipa a si tikah khan herhchapmi dang nei ti loin a tlingmi Khrih na neih ruangah zeizong vialte hi I shall not want herhchapmi ka nei ti lo ee a tinak kha si. Paul a nun kha zoh hmanh u. Mi ropui a si ti u. Khuaruahhar minung a si ti u. Mithim mithiam cathiam si ti u. Mi ralṭha si ti u. Sihmanhsehlaw harnak a tong. Sihmanhsehlaw vuaknak a tong. Sihmanhsehlaw thah ding in hawl lengmang mi minung wanted tiang a si. Cu lawng si lo mu a life a nunnak a dongh lei na zoh a si ahcun inn hlang chom tein dawh a um ko kha. Sihmanhsehlaw Paul nih zeidah ka ti? Rum dan ka thiam cang, retheih dan ka thiam cang. Zeicahtiah Khrih ka neih ruangah herhchapmi ka nei ti lo ti kha ai fiang tuk timi te kha van chim ka duh i tuni ah hin Pathian nih na herhmi paoh an pek khawh pinah a tlamtling tuk cangmi Khrih hmanh an petu a si i herhchapmi ka nei lo tiah David nih a timi zumhnak ralṭhatnak tiang khi i neih ve kho law timi te kha van in sawm hna van chim chap hna ka duh. Tuchun ni ah Bawipa Pathian nih ka herhmi a ka pekmi hi tette khan cawk lo ka ngei. Tuchun ni ah tette khan ding si selaw nazi panga nih a ka daih lai lo. Zarh khat nih a ka daih lai lo. Zumtu nun i ti tette khan ding pa nih cun ka herhmi paoh kha a ka pek. Zeidah ka herh mi paoh a ka pek ti si ahcun atu zong kha ti mei a thi mei a thi i kha nan ram hi mei a thi pah cang lengmang cang lai timi kha thinlung ah a um cang tikah mi seh a um ko le mi seh an van on i atu ah thawngtha bia kan pe ṭhan hna. Le zeidah van chim ka duh ti si ahcun kan nunnak ka life ah hin ka herhmi tampi ka life ka nunnak ah hin lawmhnak bia chim dingmi tam tuk ka nei. Na life ah khan ti tette khan dingmi na nei ve lo. A si ahcun Pathian he lam nan kal ṭi lo deuh tinak si. Nangmah duh deuh in na kal, nangmah le nangmah nai zum tinak si. David siangpahrang cu siangpahrang bak daw si cu. Sihmanhsehlaw zeidah a chim ti si ahcun Pathian hi zeizong vialte a petu a si. A herhmi vialte a petu a si timi te kha David siangpahrang nih ai fian tuk ruangah mah hihi a nolh ṭhan lengmangmi le a chim ṭhan lengmangmi a si. Cu Pathian cu aho Pathian si loin nangmah le keimah Pathian a si ti te kha van chim chap, van nolh chap lengmang ka duhmi a si. Ka nunnak ah hin tette khannak a si lo ruangah ka chim ti lai lo mu. Ka herh bak ṭungmi, ka hal ngam ṭung lomi, hal hmanh ka hal lomi pawl hi Pathian nih a herh hi pa hi a ti i a ka chiahpiakmi, a herh ti a ka pekmi ka nunnak ah rel cawk loin a um. Cucu rel cawk loin na nunnak zong a um. Sihmanhsehlaw na rel lo a si ahcun Pathian ruangah a si ti kha na thei lo tinak si. Vansan na um hnu lawngah kha Pathian kha fuh lo dingin atu na hlawhtlin lio le nangmah te na um khawh lio ah cu Pathian cu fuh ve ko law ti kha van chim ṭhan, tette khang kho law ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Relnak pahnihnak ah kan van kal hna lai. Zumtu zumtu nun lam pakhat a van i thawk cang lai. Zeidah a chim ti si ahcun hramhring lakah khan a ka bawhter a ti. Zeidah hramhring cu a si hnga? Hika ah hramhring tiah David nih a chimmi hi thil dang zeihmanh si loin Pathian nih hramhring lakah a ka bawhter a timi khi na zoh a si ahcun tuu kha a chimmi a si. Na theih peng dingmi cu tuu cu zeitindah hramhring ah a bawh hnga? Tuu nih hramhring lak i a bawh khawhnak lam cu pakhat lawng um. A paw a khim ah khan si. Kan Pathian a min thangṭhat um seh. Ka chim duhmi cu nang zong dai te i ṭihphannak um lo te i na bawh khawhnak ding hramhring cu thil dang si loin Pathian bia lawnglawng a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Cu ruangah hramhring lakah a ka bawhter a timi khi hramhring timi Pathian bia ṭha te ei khim te ei nun hi Khrihfa nun ah a biapi cemmi pakhatnak ah a kan chiahmi a si. Khrihfa nun ah hin a biapimi le a herh tukmi tampi um ko la nain Khrih nih a chimmi Martha pakhat te lawng ai duh e a hmasa ah timi te kha Pathian bia hi na nunnak lam aan hmuhsaktu na hlawhtlin lio ah nai phorhlawt lo nak hnga aan tlaitu sunghzatlaknak na neih lio ah beidong in na um lo nak hnga aan ṭhawntertu a si i tu na si bantuk tein dai tein na um khawhnak hnga cu hramhring timi Pathian bia hi biatak tein na einak lai nai tlaihnak lai mah cucu van chim ka duhmi a si. Kha cu Pathian bia cu khim te kan ei hnu ah zeidah a cang ṭhan timi kha Khrihfa nun hika ah a kan chimh ṭhanmi a si. Zeidah a cang ṭhan ti si ahcun dinhmun ti pawng ah a ka hruai ee ti. U le nau hna, Pathian bia na ei dih hnu ah khan dinhmun ti pawng timi khi zeidah a si hnga? Kawl Bible ca cun tayadaw myitna duh lampia romu a ti. Kawl Bible ca hi cu a kheng bak lo. Zeicah mitna timi cu tiva pawng ah a ka hruai ti si. Tiva pawng a hruai si ahcun tu kha tiva hna tla lai cu aw ṭihnung si cu. Pathian lamhruainak te khan si lo cu. Lai Bible ca Lai Bible ca i dinhmun tipawng a timi khi a hmaan deuhmi a si. Mirang in na zoh si ahcun He lead me to beside still water a ti. Still water timi cu a cawl ti bak lomi ti ti si. Cucu khoika dah um tikhur khi chim duhmi si. A luang lomi ti chiahpiak ciami kha tukhaltu nih dinhmun tipawng ah a hruai i hramhring a ei cangmi tu kha ti cu a pek tinak si cu. Zeidah ti nih hin a langhter ti si cun Bible ca khi zo thluahmah law thlarau thianghlim a langhtermi a si. Cu ruangah cun Pathian bia khim te le ṭha tein a ei zungzalmi cu thlarau nih khahnak a pek i thlarau in an khat i thlarau lamhruainak nun an nei ti kha van chim ka duhmi a si. U le nau hna, Pathian bia cu biatak tein ka ei ko nain thlarau ka khat lo timi hi an um lo dakaw. Pathian bia na ei a si ahcun thlarau in na khat hrimhrim. Ṭih a nungmi tu cu Pathian bia belte ei lo i thlarau khah rumro kan i timh a si ahcun mah kha tu kha ṭih a nung ngaingaimi a si tawn ti kha van chim ka duhmi a si. Cu ruangah Pathian bia kha na ei hnuah Pathian nih thlarau khah nun ah zumtu hi a kan hruai tawn. Cu ruangah cun ti hi ti nih a langhter bantuk hin na nunnak ah khan thlarau khatmi nun na si khawh nakhnga Pathian bia in nai kilkamh thazaang nai pek a hau ti kha van nolh ka duh. Khrih kha nan theih ko. Minung ah zakhat ah zakhat a si. Pathian ah zakhat ah zakhat a si. Cu ruangah minung ah zakhat zakhat ka timi kha ti nangmah le keimah bantuk khan tukforhnak a tong ve dakaw. Mathai pali zoh na na duhnak paoh khi va zoh. Kha bantuk Mathai 22 zong zoh. Foihnak le rap an chiahnak paoh i a luat lengmang khawhnak cu Pathian bia kha a rak nei zungzal i Pathian bia hmaan lo deuh te an koihmi zong kha cuticun Pathian bia a ra lo tiah a ti hna i cu ruangah cun ti nan nunnak ah a biapi cemmi cu Salm nih a ti bantuk khan Pathian bia kha na ke hmai i mei ceu bantuk a si peng ding kha a biapi. Cu Pathian bia na ei a si ahcun atu ka timi thlarau khah nun kha ti pek na si lai timi te kha zumtu nun ah dot hnihnak Pathian nai fian hnu a bia na duh hnu ah thlarau khah nun dot thumnak ah na van ra timi te kha van chim ka duh. Pathian bia le na ei cang, Pathian le na ta a si cang, thlarau in le na khat cang a si ahcun tahnak tahfung pakhat a ra ṭhan. Zeidah si, khoika dah na kal lai, zeitindah lam na kal lai timi kha a si. A biapi taktak van zoh lo. Zeitindah ti kha thazaang thar kha a ka pek i thlarau in na khat i thazaang thar kha na van nei i a ka kamh bantuk te khan a hmaanmi lam ah a ka hruai a ti. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Mirang Bible ca cun ti righteousness lead me into the path timi lam mu path timi cu lam part of righteousness a dikmi lam a hmaanmi lam ah khan a ka hruai tiah a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna, thlarau a khatmi hna, Pathian bia a duhmi hna, Khrihfa nun hi Pathian bia i kan khah thlarau khahnak in kan neih hnu ah zei lam ah dah kal peng ding in le i timh peng ding in a kan duh ti si ahcun a dikmi lam, a hmaanmi thil tlanh, a hmaanmi lamkal kha Pathian nih a kan duhsak cemmi, a kan fial cemmi a si ti kha van chim ka duh. Atu ah hin diknak ah a hmaanmi ah thla na cam maw? Na cam a si ahcun Pathian nih na a duh ning bakin thlacamtu na si ruangah thluachuah aan pek lai. Na neihchiah, na chawva, na thazaang diknak lei ah hin na kal maw timi hi van chim ka duh. Tuchun ni ah kan vulei hi a rawk tuk hringhran cang. A rawk taktak khi si. Zeicahtiah ralpi pathumnak a tho lai maw tho lai lo timi mithiam hna nih article phunphun tialmi vulei ah kan um cu. Rai hi kum dang ah cun voikhat a chuak i continent pakhat lawng hna dawh si cu. Ati atu cu COVID rai nih hin zoh ulaw kum zeizah ko dah a kan hruai cang. A chuak thar lengmang. Tuchun zongah a thi dingmi minung a thi manh hlan ah tiah sizung ah ap a si atu kha sizung an phan cang tiah kan i pumh lio ah thawng a van ka thanh. Reverend Van Pum nih thawng a van ka thanh. Zeidah ka chim duh? Kan vulei hi rai le ral in a khatmi kan um lio ah hi tluk a rawk cangmi vulei hi Pathian nih hmio linhchiat a nei. Pathian nih ruahchanmi te a nei. Zeidah ai ruahchan ti si ahcun ti amah a zummi hna le zumtu innchungkhar hna hmang hin hi vulei ah diknak a ṭanhmi, lamhmaan a zulmi, mi zawn a ruatmi, mi a dawtu hna hi ai tim peng e timi te kha van chim ka duhmi a si. Tuzan i hika i ai pummi vialte hna zong hi vulei a remh ve tu dingah Pathian nih hin a kan hmanmi, a kan duhmi an si. Cu ruangah cun Dr. KP Johanna timi Metropolitan kan Khrihfabu i lutlai pakhat a simi nih a chimmi ka uar tukmi cu zeidah a chim ti si ahcun minung zakhat cu na chanh kho lai lo natein pakhat cu na chanh khawh lai te pakhat chantu na si maw si lo ti te kha a timi a si. Vulei hi ti na remh kho men lai lo, a rawk cuahmah ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duh tukmi cu nangmah le keimah pakhat Khrihfa innchungkhar pakhat talin hi vulei hi remh thluahmah le damter thluahmah le a si khawh tawk in dawtnak thinlung he rianṭuannak in Pathian muisam hmuhter a dikmi ṭanh in kan biakmi Pathian muisam cuanter a hmaanmi lam zulh in a dikmi Pathian lam conhter kha a kan duh zungzalmi a si. Cucu Khrihfa nun i a dot a sang cem ah hruai a kan duh cuahmahnak kha a si. Mi thlarau khamtu kan si, a dikmi a ṭanhtu kan si, a hmaanmi lam a zultu kan si. Kha bantukin Pathian ziaza he hi vawlei hi kan si khawh tawk ceunak he kalpitu dingah a kan duh tukmi kan si ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. U le nau hna, atu hen na tling maw? Sasui na i tling hnga maw? Biabiak na i tling hnga maw? Kei na i ka tling hnga maw? Kan tling lo tiu. Kan tling lo nain ti amah Pathian bantukin tlin khawhnak chung i zuam ve i kan ti khawh tawk in lam hmaan zulh i kan fale le kan innchungkhar nih diknak i ṭan hmaannak i ṭan kha a kan duhpiakmi a si. Bible ca khi zoh hmanh u law ti ram pakhat a lenhnak hi thil dang ah a si lo. Miphun pakhat a ngantertu hi thil dang ah a rak si lo cu Bible ca nih dawh diknak ṭanhnak lawngah a um tiah kan ti cu. Cu ruangah cun harsatnak kan ton lio zongah diknak, mi bawmchanhnak kan tuah lio zongah diknak, chungkhar kan tuah zongah diknak, zei bantuk ral le rai kan neih zongah diknak he a si khawh chung i amah nun zalang i rianṭuan kha a kan duhpiak tukmi a si ti kha van nolh ṭhan lengmang, van chim ṭhan lengmang ka duh. Tuchun ni ah vulei khi zoh u law ti a rummi ram, a ṭhawngmi ram khi zoh hna hmanh u. Diknak biatak te a ṭanhmi ram khi a ṭhawngmi, a rummi ram an rak si zungzal. Curuangah Bible hi a palh bal lo. Kan miphun hi lian seh, ṭhawng seh, cak seh ti kan duh a si ahcun diknak ah biatak te a kal dingmi, a hmaanmi a ṭanh ngammi, diknak a ṭanh ngammi ah kan kal chin lengmang a hau i chim duhmi cu zeidah ka chim duh? Kan ti khawh lomi pinah Pathian venhimnak he a si khawh chungin hi vawlei ah kan ti khawh tawk diknak ṭanh he kal dingmi kan si. Kan innchungkhar hrimhrim khi a hmaanmi lam kal dingin kan fa kan nau le hruaitu dingah Pathian nih a kan herh hrimhrim ko ti kha van chim ṭhan, van nolh ṭhan ka duhmi a si. Cu ruangah cun Pathian khi ti zei bantuk siangpahrang ṭhutdan ah dah a ṭhut hnga na ruat bal maw? Kei ka ṭhutdan cu hi khe khe yong si ko hi khe le arang khe le arang anak ka uar i khe si hi ka pawng zong hi khe si le ka chim duhmi cu gray kan timi kha mu thong thang ṭhutnak hnu ah cun chindeihpi um khi kha Pathian nih hin siangpahrang a si tikah uarmi le duhmi a nei ve hrimhrim lai. Hlanlio siangpahrang pawl ṭhutnak cu lungvar phun cu zat hei ti bantuk hna cungah an rak ṭhu. Pathian ṭhutnak hi zei bantuk ah dah ṭhut hnga? Biahalnak van um selaw na thinlung ah sui maw si hnga, ngun maw si hnga, diamond zeithla si hnga? Bible ca nih a kan timi cu Pathian pennak cu a ti. Pathian ṭhutnak cu Mirang Bible i zoh ahcun the throne of God a ti. Pathian nih a ṭhutnak siangpahrang ṭhutnak pi cu a ti. Dinnak le biading cungah khan a si ti. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Pathian nih in a rawk cuahmahmi vulei a kal cuahmahmi vulei beidongh ding i a khatmi vulei ah hin a si khawh chung biading le diknak in Khrihfabu ser innchungkhar ser in hi vulei thlarau tlau a tlau cuahmahmi le moral kan timi taksa in thinlung in a tlau cuahmahmi hna nih Pathian an hmuh ve khawh nakhnga hman a kan duh i a kan kaltermi si ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Kha zei si zongah hika ah Bible cacang pakhat a um Mathai 11 kha ka chim ti lai lo. Zei ruangah dah tipil petu Johan kha nu nih a hrinmi fa paohpaoh ah cu fa cu tiah Suibor nih a hman lengmang na mu fa paohpaoh ah zei ruangah dah hi tipil petu Johan hi a lian ngan cemmi a si tiah a chim hnga kha kha cu hnu ah thawngṭha chim caan a um tikah kan chim ṭhan te lai. Zeidah van chim rih ka duh ti si ahcun David siangpahrang pa nih diknak lam a si khawh chung i kan kal ve nak ding le zumtu nun amah Pathian muisam langhter ding in kan kalnak lam ah zeidah a van kan chimh ṭhan ti si ahcun a thuk bikmi muihnak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Ka uar tuk. A thuk bikmi muihnak hmanh ah kal ning selaw ka ṭih lai lo. A ṭih lonak a chan a um cu zeicatiah nangmah nih na ka umpi a ti. Kan Pathian a min thangthat um ko seh. Pathian fa na si ahcun Pathian nawl tel loin na cungah zeihmanh a tlung kho lo timi te kha zakhat ah zakhat na zumh a haumi a si. Pathian ta na si cang, amah ta na si ruangah na cung i a tlungmi paohpaoh hi nangmah cungah hin Pathian nih theihpiak loin a um kho lo ti kha zum law. David siangpahrang a ral a ṭhat tuknak cu zeicatiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ruangah a si tiah a timi kha a si. A biapi takmi cu te Bawipa nih a ka umpi timi theih le zumh khawh hi a si. Thla na cam i Pathian nih aan let maw let lo phang hlah na Pathian hi na chet a si lo. A caan ahcun Pathian hi ni a chuak ngai cu ka hna maw chet zei ruang dah hi tluk hin nan ka au kan na chet ah maw nan ruah hna a chiat lo e a kan theihpiak dih a kan theihpiak mi Pathian hi a um ko i zei bantuk hmanh ah kal hmanh ning lo Bawipa ka ṭih lai lo tiah a ti. Muihnak thladem a timi thladem kong hi tuzan ah ka sermon ti lai lo ka chim ti lai lo sermon dang te thladem pahnih timi a um ruangah ka van chim ti lai lo. Zeidah van chim ka duh ti si ahcun tuzan ah Bawipa a kan umpi ruangah Bawipa sin i thla kan cammi paoh hi a tling khomi a si. Bawipa Pathian Yahweh Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a si. Keimah i ka Pathian a si. David nih a nolh ṭhan lengmang tuk, a chim lengmang, a kan theihter duhmi bantuk te khan rikhiah nei lo a si. Minung kan beidongh hnu zongah Bawipa cu a kan tuahpiak khotu a si ti kha rak thei zungzal u law ti kha van chim ka duh. Vawlei cungah minthang a simi pakhat pa kong hi thlacam bu nan si bantuk tein van chim ka duh. Martin Luther King kan theih dih. Zeidah a rak chim ti si ahcun I have a dream mang ka nei ee ti a thlacamnak si mah hi that my four little children one day ka fale pali hi ti minak mirang thleidannak sal an rak si lio kha a si. Kha lio ah mang a rak neihmi cu ti ka fale hi an taksa vun ruangah si loin an neihchiah ruangah si loin thleidannak um ti lonak America ram kha mang a rak neihmi a si. Cu a mang cu a aupi, cu a mang cu a nunpi. Diknak a ṭanh, dinfelnak lam ah a ram mipi a hruai, a au lengmang mi a si. A hlan ah Pathian rian rak ṭuantu, Bible sianginn hna zong dihtu si ko nain a herh ti si ruangah ram le miphun caah Pathian nih America rampi caah a hmanmi pa a si. A miphun hawi simi minak hna luatnak ding caah a rak autu a si. Hihi ngaihchiat awk ngaingai a si. Hi ka zawn te i a biachimmi hna hi zeidah van chim ka duh ti si ahcun okay next hi salai van zoh hmanh u mu. He allow me to go the mountain top. Zeidah a si ti si ahcun hi bia a chim hi a donghnak a nunnak a liam lai te a si. Hi bia a chim in nazi tlawmpal te ah an kah i an thah i a rak thimi pa a si. Zeidah a chim ti si ahcun ti Bawipa nih hin tlang cungah a ka hruai e a ti. Ka mang a tling hrimhrim lai tiah a ka hmuhter dih e a ti. Sihmanhsehlaw kei cu khika khi ka phan ve men lai lo e tiah a ti. Ho he dah ai lo nan ti? Moses kha nan van thei ti u. Moses kha tlang cungah um i Canaan cu a cuan nain a hmu manh ve lo kha mu. Kha pa bantuk bak khan do hi pa nih na chim cu zoh u law hi. Kei cu tlang cungah a ka hruai i ka mang kha a ka hmuhter i kei cu ka phan ve men lai lo na tein ai fiang tuk mi cu ka mi hna hi hi Pathian biakamnak an phan te lai tiah a rak chim i tlawmpal ah an kah i a thi i an thah i a rak thi. Cu pa mang cu a tling maw tuchun ah? Minak pawl luatnak an hmu tiu. Luatnak lawng hlah e, hmanthlak pakhat ka van in piah hna lai mu. Hi pa hna hi chuak ko. Minak nih luatnak an hmuh cu chiari siangpahrang an tuan, president an tuan. Cu ruangah cun khapa nih a mang a chim lio ah zumh awk a rak si lo nain tuchun ni ah a tak a tling. Cu ruangah cun zumtu nih hin zumhnak nei ve hna usih. Cu zumhnak te cu thlacam chih ko hna usih. Nun khawh i tim hna usih law. A si khawh chung tein kan nunnak tawi te ah hin a dingmi lam, a hmaanmi lam, diknak in miphun kaiter, diknak in miphun ṭhanchoter hi i timh ding a si. Midang dik lonak kan doh kan ti lio zongah kanmah lila zong kha a dik lomi, a ding lomi kan si si ahcun kan miphun a lian kho lai lo i diknak, dingnak lam ah kanmah siseh, kan innchungkhar siseh, Khrihfabu a kal khawh nakhnga Pathian muisam hi vulei ah a langhtertu kan si khawhnak hnga thlarau tlau tampi Pathian muisam langhnak in a hruai khotu kan si khawhnak hnga hna a neimi nih thei u selaw mit a neimi nih kan hmuh khawhnak hnga kan zatepi cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kai lawm.